hañsé loi giyé goi. Toi zibá niki Amir sáfore de asé zinda dóribolla gil bóle hoór. Toi tarare de asé Allaye toufik yián no de. Allaye tarár thalottú de asé zinda basaiyóre de asé raikké, alhamdulillah. Allaye sálmottí yó rakók. Toi cúrur hotá óilde, Mackor Mohibulláre mari félai de híyan de asé taráttu dile bordac no goré, zettór mazé Mackor Mohibullar montí fura Ruáingga aigiyé goi, ziín zuni sáikkaiyé híin. Tóile de asé zetará niki zuni sáikkaiyé Ruáingga híinore deháiyore de asé bazarot goru tuille fán gorí tuliyóre besa kina gorá forer. Toi tarátti obordac ói giyé goi, tarár rasta sáf kiliyar bon ói gil goi zettór mazé. Tará de asé hól híyan niyalaiyé. Mackor Mohibulláre mari félaile ar uggúa lidar uçí no faredde óile, tóile de asé añárar namor mazé, añárar lidaror namor mazé tái fariyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hotá no hoiddé deri ór, báiyain dóri fúnir mazé mazé. Ruáingga hísabe de asé añárattú mocuwara doon za. Toi mor báiyain, ehón ekkán de asé moudu lori giyé goi, arekkán moudu uiththé de dehá zar. Baki de asé añárar hotábattir hoi aidde hodún murubbi ókkolor. Allah taalaye zibá niki Mackor Dil Muhammod ko, ar uggúa zibá niki de asé Mackor Mohibullah ho. Hé duwá maincóre de asé refugee kemor bútottu uggúare zani fúrai félai, ar uggúare de asé gereftar gorí de asé loi giyé goi. Toi zibá niki Amir sáfore de asé zinda dóribolla gil bóle hoór. Toi tarare de asé Allaye toufik yián no de. Allaye tarár thalottú de asé zinda basaiyóre de asé raikké, alhamdulillah. Allaye sálmottí yó rakók. Toi cúrur hotá óilde, Mackor Mohibulláre mari félai de híyan de asé taráttu dile bordac no goré, zettór mazé Mackor Mohibullar montí fura Ruáingga aigiyé goi, ziín zuni sáikkaiyé híin. Tóile de asé zetará niki zuni sáikkaiyé Ruáingga híinore deháiyore de asé bazarot goru tuille fán gorí tuliyóre besa kina gorá forer. Toi tarátti obordac ói giyé goi, tarár rasta sáf kiliyar bon ói gil goi zettór mazé. Tará de asé hól híyan niyalaiyé. Mackor Mohibulláre mari félaile ar uggúa lidar uçí no faredde óile, tóile de asé añárar namor mazé, añárar lidaror namor mazé tái fariyum. Hén hoiyóre. Toi añárar lidaror namor mazé tái fariyum hén hoiyóre de asé tará ekkán ze kitta niyalaiyóre de asé ham goijjé. Tóile íin de asé siyasoti ham. Siyasot hodún héndilla gorí goré de uakkalla. Ze honó duniyair mazé asé siyasot goré de, lidare lidar keéngorí mare, ar uggúa lidare keéngorí kút goré, híyan de asé tuáñra bekkúne dekór. Toi zedin niki Mackor Mohibulláre maijjé hédin Amerikattú uggúa añárar decór mazé Moge Bormaye fale de hodún jinis asé de uá. 500 meter unduror dóilla. Giya 500 meter undur bóli hoiyé asé uggúa. Murubbi hoil hoódde endilla ariya. E manúic insánor cokol loi ar híba de asé bedu niyalai diyé de añára hóde ehón tehón híbar age de asé añárattu biodata eddur zanaiyó no za. Híba koumolla ham goijjé de no dekí. Híba de asé koumor montí báin no accíl. Mani koumor montí de asé báin hoilé kessú maincé no buzíbo fálla. Toi koumor montí de asé endilla gaa dehá diyé de añára no dekí. Zibá niki Amerikattú e cóorot dilla mikká manúic uggúa. Añí hóde, tuáñra hóde daiya loiyum hoiyaré de asé abas tuillé bedu niyalai eriya. Tóile yar agottú tará de asé keén keén goríyaré de asé ARSA hótom goríbo, ar Ruáinggare bazaror mazé héndilla besa kina gorát tái faribó, héndilla ekkán rasta tará tuaiyé. Tóile hé hon tehón de asé niyoli aiyaré koumor montí híbaye ham yián cúru gorí diyé. Lidari de asé goríbolla tuar duwa. Kiyólla íbattí lidar óito mane hoór hísabe, yián razzot mane táigiyé hísabe, tará de asé ham yiánoré de asé gorí giyé. Tóile yar baade Mackor Mohibullar mokoddima mazé bazai diyóre beci beci manúic ókkol de asé dóngco goijjé, luksan goijjé. Yián de asé zaré ziyólot diyé, zaré mari félaiyé, taré luksan goijjé de no, fura Ruáinggare goijjé de. Yián de asé koumottú zetodin Ruáingga duniyair mazé zinda táke hétodin nati future de asé yián beci cúndor gorí leká zukár sáte yad gorí di zon sá Ruáingga koumottú. Tóile hóraf ók, bozzat ók, Mackor Mohibullah ye de asé, Ruáingga koumor hotá kessú manok, ar kessú manon nofarok, tóile de asé íbaye dhorai, dhoror hotár mazé. Tóile ziín ARSAye maijjé bóle hoór, Maskor Mohibulláre ziíne de asé ARSAye maijjé héen hoór, mogor hítaraye hoi fare de, ARSAye uddúa bicí mehénnot gorí aré de asé Maskor Mohibullah hoóde ibáre Amerikar mazé foóñsaiye. Kiyá? Ziín decór baáre age niyoli giyé goi, Ruáinggare bazarot tulát giyé goi, manúic híinor zoriya ham noóibo. Híine de asé Ruáinggalla ham nogoríbo, ze zunusait háiye Ruáinggar ham tattí gorá foribó héen hoiyaré. Tóile de asé Maskor Mohibulláre moónti aní. Koumor moónti báiye ham eddur gorí nofaillé yó, híbare de asé moónti fothút dóilla gorí de asé diyóre de asé koumor ham yían de asé solibólla bóli ekkán bicí barík ham ekkán de asé Ruáinggaye gorí giyé. Tóile ham yíanottú, e Ruáinggar ham yíanoré dóngco gorí dibólla bóliyoré, e baár kúle accíl de tará e Halakut gaa diyé, cúoror sámber aiyé, tóile de asé manúic híine de asé íbare dóngco goijjé. Tóile yar baade Maskor Dil Muhammod hoóde íbaye, na ARSAlla de asé honó ekkán hóraf hotá hoiyé, na ARSAlla ekkán hóraf hotá hoiyé, na de asé nizor koumolla ekkán hóraf hoiyé. Ziyán duniyabi kanunor mazé hotábattiri de asé hoó foré, raitore zendilla gorí luwa foré, raitore zendilla gorí maga foré, héndilla gorí hotá ókkol hoiyé. Tóile híbar moónti aiyóre de asé Borma hókumote bicí hoóm motto goríyoré de asé, gírar ekul adde ekul óiyoré muámikká hotábattire hoiyé de híin, duniyair moónti de asé báin ói giyé. Tóile híbar hotár mazé Borma hókumot de asé ki gorí nofaré? Híbare honó ekkán hosúror mazé bazai nofaré. Tóile híbar hotár mazé Borma hókumot de asé tháit ói zagói. Tóile há Borma hókumotor dalal boniyoré de asé ziín ARSU hudúr óiye, dalal nobonilé ekkán decór mazé endilla ódotti ódor mazé de asé ki gorí nofaré. Aññí toré maribólla hátiyar dóijji de héen hoiyaré de asé, dec yíanor mazé táiyaré tíyaiyaré de asé endilla gaa dehá diyé de óile dec yíanor uore dhoóñr ekkán golot hosúr enzam de asé di fare. Ziyán zalla niki mukabela goríbolla hátiyar dóijje bóle hoó. Bangladecót tíyaiyaré zodi Bangladecór hókumote zodi taráre héndilla alol elan de asé deké fán gorí, Borma hókumotor lói aré bogabot goríbolla, hátiyar dóribolla fale de óile Borma hókumote hítararé ze honó hái kuthor mazé zaa foré, ze honó de asé torika loi zaa foré, Bangladec de asé hosúr boni zagói. Zodi Borma hókumotoré war goríbolla buli zodi ARSU tíyaiyé de óile. Hétolla tarár bútore uggúa hotá asé. Tóile ARSU ye de asé Borma hókumotoré zaiyóre nomaribó. Tóile de asé Ruáinggar hók keéngorí dhufaiyaré de asé raái fare de híyan ARSU ye rakíbo, Borma hókumotoré keéngorí zitaibó. Híyan bútore uggúa hotá asé de hétolla Bangladecór zobinor mazé hók hotá hoó foredde mor báiyain. Yián de asé honikiyór añára de, añár báiyor, añár góror hotá no, yián fura Ruáingga koumor de asé hotá. Hétolla hók hotá hoitó sailé Borma hókumote, zodi Borma hókumotoré maribólla zodi alol elan Bangladecór zobinor mazé tíyaiyaré tará gaa dehá di, fothó dehá di, tóile de asé bídiyo gorí Bangladecór hókumotor bútore tái faijje hoódde óile Borma hókumotoré ze honó torikar mazé Bangladecóre war gorí fare, Bangladecóre hosúr di fare. Hétolla tarár bútore uggúa hotá asé de, Ruáinggaye hók nofon, ARSU ye de asé doulot zuron, zetará ARSU lidar ókkol asé, hítara de asé doulot ola bonon. Híyanolla bóliyoré Borma hókumote Bangladecóre war nogoré. ARSU giya faillot bóle hoi. Noóile añáre maribólla de asé tui héndilla ARSU bóle hoi tonzim uggúa de asé tor decór mazé falodde hén hoódde fúañti fúañti. Bangladecóttu ARSU hoódde nestó nabut ói zai foré duniyair kanunor mazé. Ar noó de óito gile Bangladecóttu fúañti de asé ARSU loi tíyaiyaré de asé muúnti tíyai, fúañti larái gorá foré héndilla ekkán torika. Híyan baade ar honó rasta nái. Tóile Bangladece aijjó foijjonto Bormar de honó ol tuli no dehá, hóde ARSU ye Bormalla ham gorér en hoi bout dúka midiya ókkolore de asé gorá bad de héndilla dehá zar. Tóile yar baade mor báiyain ókkol, Maskor Dil Muhammod hoóde híbaye hotá hoóde yíanor mazé Borma hókumot de tor mazé atki no fare, Ar usúrata Mackudil Mahmudore de asé gereftar gora bái. Yián cóte cót, házarottu házar biccác gorí fare de héndilla ekkán duniyair kanun. Ar de asé fura Rohingya zana motabi. Aró fura duniyait mazé zedún siyasot wala asé, hítara hoi fare de, zane de hondilla. Lekin aijja Rohingyar mamela hísabe, híyanore de asé tará aiyóre fáçiyóre hoódde, héen óiye de eri, bútorgua hoilé hoóit fare. Aijja Mackudil Mahmud hoó de ibáre dóriyóre de asé tará rakón mani, Borma hókumotore zitai rakón. Étolla hoóidde ARSA hoó de ibáye zodi bála ekkán torika loiyaré, bála ekkán ahlak loiyaré zodi ham goittó buli Rohingya koumolla Mackudil Mahmudore dóra no foittó, tóile de asé Mackor Muhibullaré mara no foittó. Rohingyattí Mackudil Mahmudore kiyá tuli diyóre de asé, Mackudil Mahmudottí kiyá muúnti zaiyóre hotá hoó forer, Mackudil Mahmud Rohingyar fúañti accíl de ibá. Mackor Muhibullah Rohingyar fúañti accíl de ibá, fúañti zunusé kei de ibá. Tóile zihíne niki Rohingyalla ham gorér bóli hoó, hítarattí Bangladecor mazé furaiya doulot, London, Amerikar mazé de asé furaiya doulot. Hítarattú honó Rohingyalla fet no furer, bos illa fet furer de kiyán hoilé, tóile de asé Rohingya doulotore, Rohingyare deháiyore de asé tará doulotore baron, doulot zuron. Rohingya de asé dhufi zongói, Rohingyaye hók no fon. Yián óilde tarár siyasot, tarár fikir. Étolla hoóidde mor báiyain, aijjó foijjonto Mog bagilloi milto hoó, ze tará ARSA gorér, ARU gorér. Tóile de asé Mog bagilloi fúañti óito hoó. Tóile de asé ARSAre mari félaito hoó. Borma hókumotor fúañti no óibolla hoó. Hítara yó dekér. Borma hókumotor fúañti, Borma hókumote gúmoti tán faiyé de. Moge zulum goríyore Borma hókumotor uore hottór ekkán pressure, hottór ekkán zulumot mazé Borma hókumotore félaiyé. Aijja híyanore de asé Borma hókumote tháar faiyé de, ehón age maijje fán gorí de asé, Rohingyare Borma hókumote no maredde hétolla, hoóde Borma hókumotor loi millé hé hoi dhoilla bodhoilla bána ókkol lagaiyóre, ARSAre dóngco goríbolla, Mog bagilloi milíbolla hotá hoódde yián tuáñra fúnor. Hétolla añár mesesor mazé hár uggúa báiyainde zodi cúruttu loi de akkár fúnodde óile, ehón moudú ziín soliyóre aiccé, ar ziín niki de asé, koumore uskaiyóre de asé, koumor self defense goróinna ókkol asé de ítarare dóngco goríbolla fotór mazé asé, hítarar moudú iín de asé bekkín aigiyé goi. Ar añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, zedún asó, ziín Bormar bútore añárar maa boináin ókkol asó, zodi nize tin oñle dóri hoódde, tui zodi dui oñle dóri háiyore de asé, ar ek oñle dóri, ek oñlor ín félai diyore ARSAre hábai farodde óile, Rohingyar fuainde koumolla buli ham goródde híinore hábai farodde óile, alhamdulillah, zodi híyan de onora gorí faijjó de óile, Allaye de asé tuáñrare, ziín añárar nojuwan ókkol asé, hátiyar dóri fare. Fottí farattí yar age hoilam, 20wá manúic zodi se ek farattí niyoliyóre zuab di faittó, tóile de asé aijja Moge añárare dúr zulum gorí no faittó. Ziín niki ARSAye Mog loiyaré mili zeén ham gorér bóli hoór, tóile Borma hókumotor ziín dalali goijjé, híinor zoriya, híinor dúhar zoriya, añárar koumore de asé 2012 mazé maijjé de híyar baade ar moto louthai de asé ibá uar ainné de hone, híin ARSAr zoriya. Nizor koumore hátiyar loito no donor zoriya. Yián de asé buzí faijjó buli acá gorír. Ata céle lob faiba. Tamam báiyaindor dhema ham mazé. Aziya ARSAttí Bormar dalali gorá forer, baade cómot doulot ola ówa forer, Mog bagire lagai diyóre de asé, etókkal Borma hókumote háil, atikká Mog bagiye zodi loi faredde óile, Mog bagilloi de asé, hotá hoi hoi, tará baár kule kissú doulot zuraibólla buli, aró kissú de asé tará oinno decór mazé settle óibolla buli óre, edún fikir akkol ín gorí aró zaddiya. Atikká Mog bagiye fadde óile tarár dalali añárattí gorá foribó hoi rasta híyan de asé tará buzai no félledde. Rasta híyan giya tarálla buli de asé rasta híyan táke fán. Zendilla Borma hókumotor dalali gorár mazé accíl, zodi Mog bagiye átor mazé híyan zodi aái de óile, rasta híyan tarálla de asé, zari táke fán gorí óre tará ekkán rasta iktiyar goijjé diya. Mog bagilloi milo, hén hoór táki óide, rasta híyanore tará zinta rakédde. Allaye hár uggwá báiyaindóre buzíbolla toufik douk, hás gorí añárar góronor maa boinaindóre Allah hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.